Nathon ni ffindo bod yn llawer rhy aml y penderfyniadau yn y lle cyntaf ynglyn i ble i osod plentyn pan maen nhw'n mynd mewn i'r gofal, a ystyriaethau fel faint mae fe'n costi na faint na fath o llefydd sydd ar gael yw y ffactorau sydd yn cael eu considro, nid beth sydd angen yn y tymor hir y person ifanc ei hunan. Mae eisiau ni ymelaethu ar y llefydd sydd ar gael. Mae'n amcangyfri rhyw 750 o teuluoedd maith ychwanegol angen arno ni. Mae'r adroddiad ni yn gweud yn blwmp ac yn blaen i'r Llywodraeth, os dyn ni'n mynd i cael mwy o lefydd, mae eisiau ni trin gofalwyr maith yn iawn fel rhan o gweithlu gofal plant, a mae hynny'n golygu talu nhw'n teg, sicrhau bod yr hyfforddiant a cefnogaeth yna iddyn nhw. A mae rhaid wneud y penderfyniadau yma, ac os da ni'n sôn am y plant a pobl ifanc mwyaf bregus yn ein cymunedau, a ni'n gwybod, enghraifft, beth yw'r costau, os nag ni'n cael hynna'n iawn, mae gormod o plant sydd yn dod allan o system gofal sydd yn benni lan mewn carchar, a cost mawr yn ariannol ar hynny yn ogystal â'r cost personol i'r person ifanc. Felly mae yna her mawr yn y adroddiad i'r Llywodraeth Cymru. Mae'r ymateb cyntaf y gweinidog wedi bod yn positif, ond mae eisiau troi ar ymateb positif na mewn i gweithrediadau go iawn sydd yn dilifro a llawr gwlad. Mae polisi cenedlaethol yn aml yn dda, mae dilifro lleol dyn ni wedi darganfod yn methu yn aml iawn, a mae rhaid i'r Llywodraeth cymryd yr awennau a sicrhau bod newidiadau'n digwydd.